Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: 25 шьаҿа Аԥсны аекономика аҿиаразы. Москва имҩаԥысит аекономикатә ҿиара программа апроект аӡыргара. Очамчыра араион аҟны акоманда-штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа хацыркуп. Агрипп чымазара аҽацәыхьчаразы ҳтәылаҿы ауааԥсыра авакцина рзыҟаҵара иалагеит. 25 шьаҿа Аԥсны аекономика аҿиаразы. Абас хьӡыс измоу аекономикатә ҿиара апрограмма апроект аӡыргара мҩаԥысит иахьа Москва. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, атәыла аиҳабыра ахаҭарнакцәа, Жәлар реизара адепутатцәа, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ, Москватәи адиаспора аиҳабы, абизнесуаа, амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны аекономикатә ҿиара апрограмма аус адырулон акомпаниа Strategy Partners Group аспециалистцәеи Аԥсны аекономика аминистрреи Москватәи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи рыла еиҿкаау аусуратә гәыԥ. Апроект аԥырҵеит Аԥсны Ахада иҿы иҟоу аекономикатә ҿиареи ареформақәеи рзы ахеилак. Афинанстә цхыраара ҟанаҵеит акомпаниа Мистраль Алко. 25 шьаҿа иҭарыгӡеит акомпаниа Strategy Partners Group аспециалистцәа Аԥсны аекономика аҿиара апрограмма. Уи анагӡара азгәаҭоуп 2025 шықәсанӡа. Апроект аԥҵараҿы ажәалагала ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи алыршаразы атәыла ахада иҿы иаԥҵан аекономикатә ҿиареи ареформақәеи рзы ахеилак. Афинанстә зҵаара хахьы иагеит акомпаниа Мистраль Алко. Иара убас апроект аԥҵара иалахәуп Москватәи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа. Уи аиҳабы Беслан Агрба иажәақәа рыла, Москва иҟоу аԥсуаа есымша иазҿлымҳауп ртәыла ацхыраара аҭара азҵаара. Убри азы ас еиԥш ажәалагала анрау ргәацԥыҳәан аусура иалагеит. Атәылақәа зегьы рҿеиԥш Аԥсынгьы иҟоуп аекономика аҿиаразы алшарақәа, иҟоуп иара убасгьы уи иаԥырхагоу афакторқәа, иҳәеит апрограмма аус адызулоз аспециалистцәа рхада Александр Идрисов. Раԥхьаӡа иргыланы иара иаликааит Аԥсны иамоу агеографиатәи аҳауаҭагылазаашьатәи факторқәа. Дара ирылшоит, иҳәеит, иаарласны аекономика арҿиара. Иахьазы ари азҵаара иаԥырхагоу ҳәа иаликааит раԥхьаӡа иргыланы ашәарҭадаратә зҵаара, уи даара иԥсыҽуп, иҳәеит. Иҳәаз азҵаарақәа рганахьала аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа уажәазы ихацыркуп, иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара изгәеиҭеит апроект атәыла ахада иусбарҭаҿы ишахәаԥшхьоу, насгьы ишыргәаԥхаз, аха аусура алагаларазы уи иаҭахуп адкылара. Апрограмма аларҵәаразы мҩақәас иибо атәы дазааҭгылеит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Апроект аԥҵаҩцәеи атәыла анапхгареи рахь азҵаарақәа рыман аӡыргара иалахәыз. Аҵарауаҩ Заур Шьалашьаа игәаанагарала, иахьа Аԥсны иҟоуп аҭагылазаашьа Аԥсны аекономика аҿиаразы. Иаргьаҿын иуҳәозар, иахьа ҳаззыӡырҩыз абри апрограмма иацәырыргаз, ари хыҵхырҭас иамоуп уаанӡа ишьақәыргылаз стратегиа, економика, социалтә стратегиа Аԥсны аҿиара 25 шықәсанӡа ҳәа иҳадаҳкылахьоу убри ишьақәырӷәӷәоу. Убри аҟынтәи иаҿыԥшны ишьақәыргылоуп, 25 шьаҿа ахьӡырҵеит ари, ус иуҳәар ауеит, ахьӡ ус иахьӡуп, аха иара иаанаго убри ауп, иара убарҭ ашьаҿақәа зегьы-зегьы рыҩнуҵҟа иқәшәаны, еиқәыршәаны ирымоуп анагӡашьақәа. Уа иҟақәоу зегьы-зегь хкы-хкыла иакуп, аекономика иааднакыло азҵаарақәа роуп иҟоу, асоциалтә зҵаарақәа уи уажә ара иахәаԥшӡам, иарбаӡам. Асоциалтә азыҳәан, аекономика азыҳәан иуҳәозар, аԥхьа иргылан абри акурортқәа рырҿиара, атуризм арҿиара, ақыҭанхамҩа арҿиара, аԥсыӡ ааӡара, нас абри афымцахьчаратәы усқәа, убырҭқәа зегьы рыԥхьа иахәаԥшуп. Анаҩс еиҳаракгьы угәы иахәаша иҟоу убра иарбоуп, абри анагӡара азыҳәан иаҳа Аԥсныҟа иаднаԥхьаларц азыҳәан иаҳҳәап, акы аинвесторцәа ҳҳәоит, убри азыҳәан иаԥҵахарц ҳәа иарбоуп абри акорпорациа арҿиара иазку, акорпорациа аекономика арҿиара ҳәа иазку. Уи ус аполитика аганахьала акәымкәа, абри аекономика мацара иазкны аус рыдыруларц азыҳәаноуп изыҟаҵахо. Аӡыргара иалахәыз Жәлар реизара адепутатцәа Аслан Бжьаниеи Баҭал Тапахәуеи ирҳәеит уи апарламент аҿгьы ишахәаԥштәу. Ну, ҳара еиҳарак абра апарламент аҟынтәи адепутатцәа иааз, ҳаззааз, аџьабаа збаз, аџьабаа дызбалаз иҭабуп ҳәа раҳәаразоуп. Уи акы. Ҩба ҳәара аҭахума, иара апрограмма ирыдыркыларц иҟарҵаз азҵаарақәакгьы ауп, ҳнаразҵаарц, хәыҷык еиҳагьы аилкаара ҳауртә. Уи ара Москва ҳааны илаҳаргаӡом, избанзар ҳаззааз еиҳарак убри азыҳәаноуп, иҭабуп ҳәа раҳҳәарц, рџьабаа пату ақәҵоуп апарламент аҟынтәи, убри азыҳәаноуп ҳаззааз. Егьирахь уа апарламент аан ианнаргалак, ҳәара аҭахума, ҳҩызцәа адепутатцәа, нас ара иҟазгьы уа хаҭа-хаҭала рыцрылас-црылас зегьы-зегьы еилыргатәхоит. Апроект аусура хацнаркхоит уи анрыдыркылалак ашьҭахь. Нона Кәакәасқьыр, Денис Остапчук, ҷыдала Аԥсуа телехәаԥшразы Москвантә. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны имҩаԥыргоит акоманда-штабтә ҽеизгаратә азыҟаҵарақәа. Иахьа уи хацыркын Очамчыра араион аҟны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аӡыхь, аӡыхь, Катрацәа. Ҳаиқәшәоуп, зегьы ҳаиқәшәоуп. Абас иалагеит Очамчыра араион аҟны акоманда-штаб ҽеизгаратә азыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Уи хықәкыс иамоуп арезерв аруаа ианаамҭоу, заа ирзырбо аҭыԥқәа рышҟа анеира рылшо-ирылымшо аилкаара. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп Очамчыратәи актәи арезервтә бригада. Ашьыжь араион арратә комиссариат аҿы имҩаԥыргеит аилацәажәара. Уи иалахәын аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара анапхгаҩы, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа, арратә комиссар Анри Бобуа, аштаб хада аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, афицарцәа. Резерв шьҭаҳхуеит. Ргылашьа, рааишьа, рцашьа, абри азакәан ишаҳәо рхы иақәыршәаны. Ари хымш ицоит, иахьа актәи аетап ҳаҿуп, уаҵәы афицарцәа рҟны аҽазыҟаҵарақәа ҳамоуп ара араион аҟны. Амза 20 рзы Ҵабал ҳхалоит, ахысрақәагьы аԥышәарақәа рҭиуеит. Арратә комиссариат аҟны имҩаԥгаз аилацәажәара анаҩс, гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны араион ақыҭақәа зегьы ирҭаар акәын арезерв ахьыҟоу ашәҟәы рҭагалара шымҩаԥысуа аилкааразы. Ашьыжь асааҭ 10 рзы Тамшь ақыҭа администрациа ахадараҿы ашәҟәы зҽанызҵахьаз рхыԥхьаӡара маҷҩымызт. Ауаа адырра рыҭаразы иалхын агәыԥ ҷыдақәа. Ишыжәбо еиԥш, нас, ижәбоит, зегьы-зегьы рҭыԥқәа рҿы итәоуп, повесткақәа раҳҭахьеит. Ҩбагьы ҟамлаӡац, 40% рҟынӡагьы ааихьеит, ибзианы ицоит амобилизациа ишахәҭоу. Арезерв ахьыҟоу аруаа ашәҟәы рҭагалара еиҿкаарала имҩаԥысуан Кәтол ақыҭангьы. Абџьар акра зылшоз зегьы ааины ашәҟәы рҽанырҵон. Асааҭ 9 инаркны ақыҭахь изыхәҭаз аҷкәынцәа рнапы ианаҳҵеит, раҳәара иаҿуп, уажәазыҳәан ара 60-ҩык инареиҳаны иааихьеит. 220-ҩык рҟынӡа иааираны иҟоу, уажәазыҳәан 60-ҩык инарыцны иааихьеит. Зегь ааиру? Зегь ара зааиӡом ҳәа аҭахума, иззымааиуа иоуп, Аҟәа аус зуа дауп, Гагра аус зуа дауп, нас згәы бзиамгьы ирацәаны иауп. Арра ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа аибашьра аветеранцәа реиԥш иалахәуп ааигәа арра маҵзура иахысыз аҿаргьы. Гена, уара абас абри аус арра ҽеизгара аҿар рхы аладырхәыроуп ҳәа изуԥхьаӡо? Иашоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан уи даараӡа иаҭаху усуп, избан акәзар, аибашьра 25 шықәса ҵит, аха иахьагьы аибашьра еилымгаӡац, иаҵармҩӡац аҭынчтә еиқәшаҳаҭра ақырҭқәеи ҳареи. Убри азы иахьагьы, иахьатәи аамҭазы уи даараӡа иаҭаху усуп, ҳаҽҳархианы ҳаҟазароуп, иарбан аамҭоу адҵа анҳарҭалак инаҳагӡартә еиԥш. Убыс еиԥш исыԥхьаӡоит, аҿар зегьы убыс зегьы ирыԥхьаӡоит. Иахьа зегьы ааит абра аҷкәынцәа, Кәтолтәи абригада иалахәу зегьы абри иалахәуп. Ахаша иалагӡаны атәылахьчара министрреи аштаб хадеи арратә комиссариати рхаҭарнакцәа рҭаалан Очамчыра араион ақыҭақәа зегьы арезерв ахьыҟоу аруаа ашәҟәы ранҵара шымҩаԥысуа аилкааразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа аҳәаа иахысуа апассаџьыртә автотранспорт рхыԥхьаӡара рацәоуп, еиҳарак аԥхынтәи аамҭазы. Уи азы иҷыдоу абланкқәа азоунажьуеит Урыстәыла атранспорт азы аминистрра. Сынтәа Аԥсны иазоужьын абланкқәа рхыԥхьаӡара еиҵахеит, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Абри атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа ааҭыԥк иреиҳаны измоу апассаџьыртә автотранспорт аҳәаа ахысраан иҷыдоу аршаҳаҭгақәа аҭахуп. Уи инақәыршәаны апассаџьыртә автомашьына рныҟәцаҩ азин имоуп знык аҳәаа ахысра. Ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарратә документ рхы иадырхәоижьҭеи акрааҵуеит, дара рхыԥхьаӡарагьы Урыстәылатәи атранспорт аминистрра ауп ишьақәзыргыло. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Урыстәылатәи атранспорт аминистрра Аԥсны иазоунажьуа аҳәаа ахысратә бланкқәа рхыԥхьаӡара маҷхо иалагеит. Иҟоу аҭагылазаашьа аилкаареи уи аиӷьтәреи рзы, ааигәа Аԥсны афымцамчи атранспорти рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыра Беслан Габлиа Москва Урыстәыла атранспорт азы аминистрраҿы имҩаԥысуаз аилатәара ихы алаирхәит. Аицәажәараҿы иҳамаз апроблемақәа иазнаагеит. еилыркааит ҳапроблемақәагьы, абри изҿу абланкқәа, аршаҳаҭга узҭо Урыстәыла аҳәаа ахыҵра аҟынтә ишԥараҳҭо, ишԥаҟаҳҵо, зегьы убра дара рҟынӡа иназгеит. Атранспорт ҳәынҭқарра аҟынтә иааит, ҩымш абра аус адаҳулон, иҳагызгьы ҳҳәеит, иҟаҳҵаргьы иаҳҭаху ҳҳәеит, ҳаидгыланы, ҳҳәоу еибыҭаны аус шеицаҳауа. Рабистан Габлиа иазгәеиҭеит, ҩымчыбжь раԥхьа абланкқәа шынҵәаз, убри аҟнытә Аԥсны аминистрра аҳәара шыҟанаҵаз, ашықәс нҵәаанӡа даҽа 1000 рҟынӡа абланкқәа роурц азы. Аршаҳаҭгақәа аԥҟара ишақәнаго аҭареи уи аганахьала аусура ишцо агәаҭаразы Аԥсны даҭааит Урыстәыла атранспорт азы аминистрра ахаҭарнак Анатоли Диомин. Иара иазгәеиҭеит, абланкқәа зауз атуристтә еилазаарақәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу аԥҟара иқәымныҟәоз, мамзаргьы урҭ ганы зхы иазмырхәоз. Есышықәса Урыстәылатәи Афедерациа Аԥснытәи апассаџьыртә транспортқәа аҳәаа рахысразы 11 12 000 рҟынӡа аршаҳаҭгақәа азоунажьуеит. Аиԥылараҿы аҩтәылак рминистррақәа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит, иааиуа ашықәс азы сынтәа иҟалаз ауадаҩрақәа ацәырымҵразы аусеицура шымҩаԥырго. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа афымцазы акомиссиа раԥхьатәи аилатәара. Акомиссиа ахантәаҩра азиуеит аҳҭнықалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа. Уи аилазаараҿы иҟоуп Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа, аҳҭнықалақь аҩнусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, иара убас еиуеиԥшым аусҳәарҭақәа реиҳабацәа. Леон Кәарҷиа акомиссиа иалоу анапынҵа риҭеит зинда афымцатә ҳа зхы иазырхәоз ауаа зусҭцәоу реилкаара, афымца ахархәаразы ауааԥсыра ирықәу ауалқәа реизгара, ауал зқәу рыбжьара аилыркааратә еицәажәарақәа рымҩаԥгара. Доусы имҩаԥигараны иҟоу аусурақәа реихшьаалақәа ирлацәажәахоит анаҩстәи аиԥылараҿы. Иахьатәи акомиссиа аилатәара хықәкыс иамоу ҳхы иаҳархәо афымца азы ашәахтәқәа реизгара аус адулара, ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцатә мыругақәа иаҳа иазхәыцны иазныҟәаларц, афымца ахархәара иаҳа иҳармаҷырц. Иара убасгьы азинда афымца зхы иазырхәо аусҭкылаҩцәа реилкаара, насгьы иаҭаху ашәахтәқәа рыршәара. Акомиссиа аҩбатәи аилатәара ҟалоит абри ашықәс анҵәамҭазы. Уа имҩаԥаҳгаз аусутәқәа ахшьаалақәа ҟаҳҵоит. Иацы Гәдоуҭа араион аҟны иҟаз амшцәгьа афымца нхамҩа ԥхасҭа маҷымкәа ианаҭеит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Иҳаҩсыз ашәахьаҽны иасыз аԥшатлакә ахҟьаԥҟьақәа иахьагьы рыԥыхра иаҿуп анхацәа реиԥш афымца нхамҩа аусзуҩцәагьы. Хыԥсҭа қыҭа амшын аҟәара иаԥну аҳаблаҿ аԥша иканажьит зоура даара иҳаракыз аҵлақәа. Урҭ араҟа ииасуа афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи маҷымкәа икарыжьит. Атехника ҷыда акәзар, арахь ааира залшомызт, амҩа иаԥыраҳаз аҵлақәа ирыхҟьаны. Абри аԥшахәы изцоз Хыԥсҭагьы иахьа иавымсӡеит. Ҩымш аахыжьҭеи анхацәа амҩа рыцқьара иаҿуп. Абри иахьа амҩа рырҭеит, амҩа аадыртит иахьа, амашьынақәа Гәдоуҭа аелектросеть иааины иахьа аус руртәы алашара ҟарҵара азыҳәан иахьа амҩа рырҭеит, иахьа шьымҭан аахыжьҭеи иааин абра аус руеит. Абраҟа иазгәаҳҭар ҳҭахуп даҽакгьы, уаанӡа ари аҳабла иаланхоз ироуз афымца амчхара даара илаҟәызҭгьы, мышқәак ирылагӡаны араҟа иқәыргалахо атрансформатор ҿыц алшара ҟанаҵоит уи ишахәҭоу анашьҭразы. Аԥшахәы исыз иаҳԥырхагахт акәымзар, амчыбжь иқәдыргылараны иҟан. Абыржәы абри амчыбжь иахьа-уаҵәы ақәыргылара иалагараны иҟоуп, 250 киловатт иҟоу атрансформатор абри инхо аҳабла ақыҭа анхацәа рзыҳәан. Иааидкыланы араион аҟны афымца нхамҩа аҭагылазаашьеи уи аусзуҩцәа аӡынра шазыҟарҵои ҳаилиркааит анаплак аиҳабы Игор Лабиа. Ақалақь аҿы ирацәаны аԥхасҭа ҟанаҵеит, ақыҭақәа Лыхны, Дәрыԥшь, Мгәыӡырхәа, Хыԥсҭа аҵлақәа каҳаит, амахәқәа хжәаны иаанагон, алиниақәа рықәҳауан, астолбқәа хканажьызгьы рацәоуп. Иҳамам Черноморэнерго иаҳзаарышьҭит, атехника иаҳзымхозгьы ҳзаарышьҭын. Иахьа абри уажәшьҭа иаанхақәаз ҩнқәак рҿы аҩнуҵҟақәа иҟақәоу роуп акәымзар, егьырахь, иахьа алашара ԥымкрада зегьы ироуеит. Аӡынра аҽазыҟаҵаразы аусурақәа мҩаԥысуеит Гәдоуҭа ақалақьи араиони егьырҭ ақыҭақәа жәпаки рыҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агрипп чымазара аҽацәыхьчаразы ҳтәылаҿы ауааԥсыра авакцина рзыҟаҵара иалагоит. Уи шымҩаԥысло атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ахьшәашәара шааҟалалак, агрипп чымазара зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Убри аҟынтә, уи аҽацәыхьчаразы есышықәса ишаԥу еиԥш, сынтәагьы Аԥсны иахьаҵанакуа ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҿы имҩаԥгахоит ауаа алаҵа рзыҟаҵара. Уи иахысроуп қәрала афымца зхыҵуа ахәыҷқәа инадыркны адуцәа рҟынӡа зегьы. Урыстәылантәи иааго авакцина ауаҩы ианизыҟарҵалак, 10 мш, 2 мш рышьҭахь ицәырҵуеит ачымазара иаҿагылоу антитела. Алаҵа ззыҟаҵо ауаҩы агрипп чымазара еиҳа имарианы ихигоит. Авакцина аҟаҵара мҩаԥгахоит ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи, иара убас ауаа рацәа аус ахьыруа аусбарҭақәеи рҿы. Абыржәы иааит аамҭа аимҳәа ачымазарақәа вакцинациа аҟаҵара. Иҟоуп амедуадақәа ашколқәа рҿы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Аҳақьым азин аниҭо ашьҭахь ахәыҷқәа ирзыҟарҵоит авакцина. Абри авакцина иалоуп антиген вирус А и Б. Ҳара ҳгәы иаанагоит, аҭаацәа зегьы рхәыҷқәа хымԥада ҳполиклиникахь иааргоит апрививка аҟаҵаразы. Аҳақьымцәа иазгәарҭеит ауааԥсыра рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу агрипп чымазара иуадаҩны изхызгогьы. Убри аҟынтәи урҭ алаҵа заа иҟарҵар, агрипп чымазара рыхьыргьы иԥсыҽны ирхыргоит. Ауааԥсыра авакцина рзыҟаҵара мҩаԥыслоит хәыда-ԥсада мызкы аҩныҵҟа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ихыркәшахеит ахы иақәиҭны аиқәԥаразы Европа ачемпионра ашьхәыҭаба иаԥхьахәқәа ргаразы жәларбжьаратәи атурнир. Уи шымҩаԥысызи алҵшәақәеи ртәы шәеилдыркаауеит ҳкорреспондентцәа. Европа ачемпионра ашьхәыҭаба иаԥхьахә агаразы аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥгаз жәларбжьаратәи атурнирқәа ируакуп. Традицианы уи рхы аладырхәуеит Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа. Сынтәагьы Краснодартәи атәылаҿы ацәеиԥш араҟа иқәгылон Адыгеиа, Чечентәыла уҳәа рспортсменцәа. Раԥхьаӡа акәны атурнир иалахәын аӡӷабцәагьы. Аицлабрақәа раԥхьатәи реиҿкааҩцәа дыруаӡәкын рашьхәыҭаба иазыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Рашь абри Урыстәыла иҟаз зегьы дызмиааицыз ҩы дааӡамызт. Илиа Матеи диааихьеит, Хадарцев диааихьеит, Бисултанов дықәызгаҵәҟьаз иара иоуп, Биутнер, Нойнперт ҳәа иааз Леван Тедиашвили дацзырхаган, как раз Болгариа данықәла афинал аҿы 8:1 Рашь диааит олимпийский чемпион иҿынтә. Ахаҵара уадаҩуп, сынтәа 35 шықәса ҵуеит ҳәа Рашь Хәыҭаба Европа дачемпионхеижьҭеи. Усҟан уи иацлабуаз рхыԥхьаӡараҿ иҟан адунеи аҿы еицырдыруаз аспортсменцәа. Аҭоурых аҿы сара раԥхьатәи аиааира ахызгаз иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп. Потому что усҟан ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар Аԥсны даҽакала иԥшын, даҽакала ирыдыркылт. Усҟан аполитика иаҵаз рацәан. Аԥсуа иакәын ирҭахыз, рызегьы убас пату ақәырҵеит. Сара аҳәынҭқаррагьы уи ахьӡала аҳамҭақәа рацәаны исырҭеит, Урыстәыла аганахьалоума, абри Союз аганахьалоума. Сынтәа ақәҿиара бзиа аадырԥшит жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны ихықәгылоз аԥсуа спортсменцәа. Уи азы иҟанаҵаз даара ирацәоуп аспорт клуб «Абаза». Зхы иақәиҭу аиқәԥара иахьа ҳкоманда ҳаманы амир акәзаат, Европа акәзаат, ахәыҷқәа рыла иахьа ҳаиқәшәоуп Аԥсны аспорт аганахьала зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы. Аицлабрақәа дрыхәаԥшуан изныкымкәа адунеи ачемпионхахьоу, зспорт биографиа абри атурнир ала ихацзыркыз Денис Царгәышгьы. Иахьеиԥш исгәалашәоит, иахьа амедальқәа срыхәаԥшуан, 23-тәи атурнир ҳәа иануп. Саазхәыцын, актәи атурнир аҿы сықәԥон, сҳәеит, 23 шықәса ҵит. Зегьы шықәсык, ҩышықәса иҵызшәа абас аамҭа ирласны ицеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит, 32 килограмм сықәԥон абра. Сынтәатәи атурнир аҟны ичемпионцәахеит Аԥснытәи аиқәԥаҩцәа Есма Ладариа, Самуель Барцыц, Енри Мхонџьиа, Беслан Багатель, Иакәыб Гамсаниа, Нестор Цулукиа, Осман Қабба. Агәыӷра ыҟоуп урҭ рахьтә иҟалап ҳәа Рашь Хәыҭабеи Денис Царгәыши рышьҭра иқәло. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 11-13, ҽынла 22-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп.